lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Maminsan pa'y pagyamanan da kayo manan amin, gapo iti awan sarday na ngayon kay panang tartarabay dito'y nanumo at channel tayo. Ti surat ngayon tay drama ita kat nagapo iti pagayam a nagpailinged iti nagan nga Yvonne. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylinged na kumalatan iti nagan nga Yvonne. Naawi sakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko. Siyak ti may katlo kada kami alima nga agkakabsat, ket bunga kami ti makuna a broken family. Ubing kami paylaeng mangmangagmin asang kaibaga ti inami a babaero ti amami. Agingga adimteng ti aldaw a nauma ti inami ket pimmanaw daytoy. Naamwan milaengen nga addan sa bali a kadendenana. Ngem saan latta a nagbaliw ti amami. Oray kasjay a lumakayan agsisinnukat latta ti kadendenana a babae. Idi nagturpusak iti 2 atawen a kursok, naamamok ni Francis. Nag-live-in kami ket naaddaan kami iti maysa nga anak. Ngem gapo ta siakmet amin ti agdisdiskitar iti lamuten mi, naumaak ket nakisinaak kenkwana. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, nagarem ti maysa kadagiti katrabahwak. Iso ni Gino. Inistoryak amin kenkwana ti maypapan iti pamilyak, agraman ti immuna a nakarelasyon ko. Imbagak metlaang ti kinaaddan anak ko, ngem kunana nga awaten na daytoy. Immanugutak nga rod nga ag-live-in kami. Nagagatmet nga agtrabaho, iso na laeng taadik met iti arak. Siloso pay, saan laeng adayta, adapay pakaruwen na, takaslamet agbagtit no kasjay a mabartek. No kumaro, kabilan nakpay. Inan-anusak met iti danda ni 2 atawan, ngem kanayon ti panagapami. Naumaak manen, isu a kapilitan a nagsina kami. Iti naminsan a nagawidak ijay lugar mi, adda inyam ammo ti uliteg ko. Iso ni Ronald. Sigon ka ni Ronald, adamet kanumay sa nga anak na. Nakilalaki kano ti asawa na iso a nagsinada. Nakita ken napaneknekak ti kinasingpet ken kinaanos ni Ronald. Isu nga idinagarem, jakon pinaluspusan pay. Inaklon ko adagos ket nagden na kami. Dito'y kung arudan arugyan ti agsalaysay. Maginanakan ba kay? Siya akong timang ituloy tar aramidam. Saanan, kabailak daytoy. Apay manen aya, nadlaw ko nga itay pay adi ka matagtagari. Adda ka di manen basol ko. Awan, Ay sus, amamukan ba kay? Nukunam nga awan, kahit naasawan day ta. Adda, ibagamon. Iti kasta, sa anak manen nga agpugpug to. nagbayag kayo mat a nagsarsarita iti ex mo itay. Ha? Dayjay? Adda ka di nakakatkatangwa iti imbaga, ha, Ronald? Apay, agimon ka. Ay saan? Anyangay ko mati makagapu tapno agi mo na. Sigurado ka? Ronald, sa anak nga agim imon. Ti kanyak laang. Laglagi pom kuma agapulaang matkin ni Aldrin. No apay nga aging kaita. Kat addapay laang komunikasyon nyo kini Marivic. Katuan mo't nga main. Di ka kadi agdanag. Tadyak to pulos malipatan day tabakit. Amumatan tinapalabas ko. Namin ano akon anasaktan. Kat numabalbalin. Diyak kuman kayat ama ulit manan. Amok day ta, Yvonne. Di ka kadi agdanag. Tadyak ipalubo sa mapasamak manan ti pagbutbut ngam. Ay, pasensyakan. Diyak lang amin maliklikan a panunutan. Nga amangan no dumtang tumot ti aldaw nga agbaliw ka. Akas kadagiti immo na anakadenak.
Pudnong hagsarsarita kami pailaang kini Marivic. Ngam gapulaang dayta kina Aldrin. Siyempre, anak kulat tamot na Aldrin. Iso a responsibilidad kulat tamot timangted iti sustento ken kuana. Ngam kas may sa lalaki, ken kas live-in partner mo. Siyempre, sika ti pilyak. Ngamin, sika itanday ayatag. Siguraduan lang, Ronald. Katuan man, jak to sayangan ti panagtalik nga inted mo kanyak. Yvonne. Anya nga tanong agawid talangan iti lugar mi, Yvonne. Tapay mat akil na at ana ibagam ti kasta, Ronald. Kasano, kat ngimi namutin ti abang dito apartment. Sa bali pa dagiti bills ta iti danom. Kuryente kan internet. Wan nga rod Nagrigat ti agi budget. Naku nampay bakit. Isong ano manugod ka. Agawid talangan. Naimbag ija ta libre ti pagyananda. Ay saan? Diyak kayat, Ronald. Ne, apay nga di mo kayat. Diyak kayat ti agnaed iti balayo kini Marivic. Yvonne, balay ko lang dayjay. Awan bibiyang ni Marivic. Impatakder ko dayjay iti nagsina kamin. Kat no di ng tupay amo ti may papaniti dayjay balay. Kang runaan ti amin, saan pa'y abim maddag apulos ni Marivic ijay. Sigurado ka? Wen, sigurado akbakan. 101%. Sika nga rod no kunam amas makatipid ta ijay, di iso. Ang kasanon ti trabahom. O di agpa-transferak, tanong maamprobaran, di jayak tumutin nga ag-duty. Nagpintas mo't gayam dito'y ayan nyo insan. Naglawa ti arubayan nyo. Nagpresko pa iti angin. Wen insan, isumat laang ti may saan nagustuak dito Natalnapay dayjay laang tanagado ti agtinag abulbulong. Iso masapol nga inaldaw mo ti panagwalis di ta arubayan. Dayjay laang nga agpaiso Ngam husto laang tapno aglingat ka. Exercise mo matin iti inaldaw insan. Wen matkit di ngam ay na. Nagpudot mat nga rod. Iso maminsan, agpupupukaklatan dito unag. Sa bagay, nang runa ita, tasamar manen. Talaga nagbara ti panawan. Kat kumusta mat ngay dagiti kabarbaro akatugangam. Okay damat laang kadikang ka? Ay na, day tapay ti may sa insan. Ididamo, okay damat akasarsarita. Ngamjak man amo, takasla nagbaliw damaten kadagiti napalpalabas nga aldaw. Pag kuna amat ngay nagbaliw da insan? Kasla sipsiputan da nga rod dagiti garaw ko. Adda dagiti gundaway amatiltiliwak ti ina ni Ronald nga agsirip-sirip. Ngamjaklatan ikaskaso. Amangan no atap mula ang matday ta insan. Jakman ammo insan. Ang babae iso amariknak no dinak kayat ti may sa atao. Uray agis isam da iti sangwanak. Sa balilat ta tiriknak insan. Ay kat talaga akastaa insan. Sikatin na ikamang. Iso apanag ko na kat si kangarod ti rumbang amakibagay kadakwada. Nang runa kat lakay kan bakit matan dagiti dadakkel ni Ronald. Adto'y tibil tayo iti kuryente ita abulan. Sikan ti makaamo amang bayad iti dayta Ronald. Ne, nagdakkel mo ti bill tayo, nanang? Mas daawak nga rod. Tamanipod nagnaad kayon di tabalayaw. Di makalmat ti bil ti kuryente. Ha? Saan mo't akas ta kadakkel ti sigod abil may? Masigurado kadakdakkel ti nakonsumyaw. Isu asikapay laang ti agbayad. Ang nanang... Ay na, agtipid kayo ngamin Saan kayo nga usar iti aircon? Agtip-tipid kami mo't atalaga, nanang. Katnusag paminsan laang mo't nga usarin mi terkon. Apay nga ron adim maktal ti bil tayo iti kuryente. Kat saan mo't akas ta asigod? Amangan mo't no... Ay na, awanan ti adu pay asaaw. Basta sikan ti mangbayad iti dayta, Ronald. Anya? Nagdakkel mo't dayta abayadan tayo iti kuryente, Ronald. Ay, awan nga rod bakit? Sapay ko na ni nanang asyak pailaan ka ti mangbayad iti dayta. Ay saan amabalin Saan amabalin asikalaang ti agbayad iti dayta, Ronald? Nagusar tayo mat amin. Ibagam kinimanang mo taggudwa kayo. Di makil ka nung amin ti bail manipod nagnaid tayo dito'y balay. Agsao kamot ngamin
Saan apuro wen latan. Ibagamit ati side mo. Ay na, pamumot ka niya akong bakit. Diyak kahit ti apa. Jakmet imbaga nga apaem ni nanang mo. Ti kanyak laeng, ikalintegammet ati bagim. Mala, wanan. Sa nabali, tawagak ni mga nang alma intong madamdama. No apay met ngamin addi ka pay laeng agpaaramid iti sarilim a metro. Iti kasna, ammom numano a talaga ti makonkonsyum mo iti binulan. Ngiminamot nga rodan ti agpawiring bakit. Ay kat iyornungam ngamin tanubukod mon ton ti kontador. Awan ton ti mapabasol anabuslon iti kuryente. Nasayat mo ta si Mang Patkan. Apay adi mo sungsungbatan dagiti text ken awag ko ken ka. Itay ka pa'y nga awagan na. Di matimbaga ka mapanak maki-birthday, ijay ayan daraw. Wen, amok day ta. Gamti damdamagag. No apay adi mo sungsungbatan ti awag ken text ko ken ka. Ay, Ronald, tapno ibagakan ka. Sana kun ngaubing, tapno bambantayam. Saan mo't nga iti kasta bakit? Itandanag ko lang mo't no dadaka sa mapasamak ken ka. Agasem, nagmaneho ka manen anabarbartag. Anya ko maita. Ha? Ay, unay kalakit dinaya. Mala, inka maturugan. Agsarita tanton inton mausawan ka. Day takot tijak kayat kan ka. Nagbasita na ba? Nagngamaramidam nga isyo. Saan mo't bakit? Abay, naumakan na. Naumakan iti ugalit. Kasta ka di, ha? Naumakan. Di orayag sinatan. Saan kumamot akasta, Ivon? Ibaga mano kayat mo tag sinatan, Ronald. Awan timba ka akasta. Nabartik ka. Iso na sa sayat ng kalahangan maturog. Ano ko? Apay nga agsipat ka ngay. Sana ka nabartak. Amok ter aramidak. Nawatam! Ha? Ay na talaga asaan nga agnaknakam jay adim Margaret. Agasam man tanabarbartek kanumanen idirabi Kit inapa-apa namanen kanu ni Ronald. Hay, wen nga rod Kasjay nansan talaga, nanang. Isupay kit din ti addaganas ng agunget. Kat iso lang arudan tinabartek. Di kat agyaman ta dalalaki ang nangayat manen kan kuana. Ti amok kat nagnakaman, angam saan pa'y matgayam. Hay, sakit iti ulo talaga day di akabsat ko, nanang. Di nakit di ipamaysa nga asikaswan dagiti anak na. Anyan tulaangan nga iti ibaga dagiti dadakkel ni Ronald, nukas tamat akanayon ti aramiden na. Ay, nakababain pa'y kit din. Ay na, kasladi kay pailaang mat nairwam ka ni Yvonne, nanang. Sinayang nalaang dagiti nagpipintas kuma at trabaho na. Paliwawang tumangamin. Wen tanukas ding hangover saan matan asumrag. Kanayon ti absent na. Iso maumamot ati bus na. Saysayangan na laang dagiti oportunidad adumdumteng kenkwana. Talaga natangken ti ulo na. Bakbaketanen ngem aging gaita saan pay laeng agnaknakam. Anya ti inaramid mo kini Aldrin, sika, Yvonne. Ni, awan mo't nanang, apay ka di. Anya nga awan, kano agsangsangit nga imay ije balay. Inungtam ka naw. Dayjay? Wen, inungtak, tanatangken mo ngamin ti ulo na. Ti kunak, agbasa kadagiti libro na. Ag-review, asaan kat ajay laeng ag-cellphone ti kukuan na. Kinusilapan nak, iso aday jay, inungtak. Para dayjay laang, inungtamaon. Mabalin mo mat nga ibaga kang kuana itinasaya at asaan mo nga ungtan. Na, kat no nasaya at matipan nakisaritak kan kuana nanang. Oho, di ko nam ki day, naturay ka. Di ka man kundi stricto iti apok sika, Yvonne. Ha? Disiplina am pay nga umuna dagiti anak mo. Sakbay a disiplina am ti anak ti sabalay. Nawatam! Amom Yvonne,
Saan nga amin alalaki kat makaawat itinaglabasam? Ay nananang saan laeng asyak ti awaten ni Ronald. Oray siyak, awatak mo ti sitwasyon na. Nang runa ti anak na akas taunay ti sulpeng na. Ay katrumbeng na laeng nga anusam taan anusan namot dagiti dua nga anak mo. Natulnog dagiti anak ko nanang, saan akas iti anak na, analabos ti kinaalikutag na. Nagtangken lang aroden ti ulo na, ulbud pay. Ay kat talaga akas agin nanos kayo, tanagkinayat kayo mat nga rod. Agasem man, tasikapay gayam tinakaigem iti ATM ni Ronald. Ay, naturay kalaunay anak ko. Sa anak ka naturay nanang, iso mismo tinangipaigem iti ATM na kanyak. Diyak mat pinilit nga itad na kanyak. Wen, ngem kita tadi mo mat unay sobraan. Si kapay kit din babae ti mangsipat kan kuan Nukas ta sobra mat ti panang kontrol mo. Adda posibilidad na maumamet jay tao. Ay nananang, didak ka din pakibiyangan taamok tar aramidak. Wen, ngem addalat ta kumamet ti makuna a respeto. Ngamin, oray kasanupay ti panagayat ti may sa tao ken ka. Nukas tamet akanayon tar aramidam. Dumteng to ti aldaw mauma. Dayta kumati kanayon alaglagi pam anak ko. Saanen anasaya at timang mangagaw. May papankada kayo kini Ronald, Yvonne. Apay manen aya. Anya manen tinaidanon kada kayo tatang. Apay no sardengam ngaminan ti panagin inumaw. Agsapol ka kidde iti trabahaw. Iti kasta. Adda ipakan mo kada kita anak mo. Sa nakasta amang namnama kalatan kini Ronald. Ay na, didak man bagbagaan akasta. Ta saan nyo mat abinagbagaan ti bagiyo tatang. Yvonne, Pudno mat, saan ka di? No saan aga po kada kayo? Saan mat siguro akastoy ti biyag ko ita? Broken family nga agingga kada kaming anak yo. uraan niya pa iti napaspasamak iti pamilya tayo. Si kalat tate agdesisyon para iti bukod mo abiyag, Yvonne. Ay na, saan kayon nga agkalintagan tatang? Anak ko, saan arason tinapalabas? Tapno pasakitam ti tao nga agay-ayat keng ka. Nasingpot ni Ronald. Saan nga amin alalaki kat kasta? Si kalangarudan ti supsuportaran na. Ngam si kapay laang tinatangse. Alawanan, basol ko aminan, tatang. Ay, talaga natangken ti ulom, Yvonne. Ammom anak, saan nga amin atao kat makaanos no kanayon mo met asubsubukan? No saan ka pailang agbalbalew? Ang mga nudumteng to ti altaw, ang mauma ni Ronald kat panawan na ka. Uray ka di ka, kat umaynak manan sermonan kan bagbagaan insan. Insan, daytoy ket palagi plaeng. Saan mat ngamin amabalin asika akanayon ti masurot. Kaasimat ni Ronald. No nauman, o di pumanawan, day talagang aya. No agsao ka, kasla naglaka kang katimangisina. Ay na insan, jakmet kat pilitan amakidan na kanyak. No nauman, o di panawan na kon. Choice na day ta insan. Wen, choice na nga agpayso. Ngam ada ka di pay nabati a respetom ken kuana? Ha? Kita aman, obserbaram analaing ni Ronald. Agul ulimak laeng. Trabaho balay, balay trabaho laeng. Idinto ta sika, kontroladom amin. Saan nga amin alalaki ket makaanos iti kastangar aramidem insan. Baybay anak kadila ang insan. Awan rumbeng apagdanagan nyo. Ngamin, amok tar aramida. No maminsan ngamin, ti ammo tayo kat husto ti araramiden tayo. Ngam di tay ammo nga adagaya man masaksakitan. Biag mo matkit giday ta Angam oray no kasta, laglagi pam kuma, asaan nga amin kat makaanos no paulit-ulit mo mat apaspasakitan. Dayta kumati imulam iti panunot mo, insan Yvonne. Hay, una yan ti kastaw Di da pa'y masangot ti umay agwalis dito arubayan da. Nagad-ado a bulaw. No amoyo alinisan ti pagbagiyaw. Amoyo kumamat alinisan ti arubayan yaw.
Di ina ni Ronald day jaya. Anya launay nga tayo ti pagpupupukan da di taunag. Imbis amapan agtrabaho, tapno adagastusin na para kadagiti anak na. Saan? Tadaytan samot lang agpadpadakkel iti mabagbagi na ti aramidin na. Na, Daytan samot lang amin agitaya nga agbuka ka ti ammo ng aramidan. Isu apuro inauna ti anak na. Ha! Masurunak man ako nakaon. ay no, talagang aglablabasan day ta, bakit ha? Payman! Ibatan na, Ronald! Aglablabasan at talaga tinang! Relax ka kadilaang bangad. Pang-asim ta di mong tutupan ni nanang. Ay no! Manjakon at talaga, Ronald! Jakon maanusan ti agnaid dito'y balay mo, no kasto'y akanayon mo't ti pasagid tinam kanyak! Bay am ta kasaritak tumanin ni nanang. Saanan? Agawid kami laangan ijay launyon. Iyawid ko dagiti anak ko, ta nakababain mo't nga agpaisukan ka. Amangan nga men, no ti ko na ti inam, kit inagaw ka kan kwa na. Ta imbes amapan kadakwada, saan? Tada kamikit din ti papapanan ti sweldom. Adda bakante iti sigod ang nagtrabahwak, kat planok manen ti agaplay. Sa dino bakit? Kat ijay laon yun sa dino pa'y kumangay. No kasta, agtrabaho ka manan. Una, kapilitan nga agtrabahwak, tapno adda ipakan ko kadagiti anak ko. Nakababain mo't ngamin kan ka, no si kaamin ti aggastos. Okay laang mat kanyak bakit? Wen, okay lang kan ka, ngam ti inam ti parikot. Nangag mo mo ti panagsasauna kanya. Naimbag kumamot ano idiretso na. Saan? Taday talaang agpaspasagid ter aramidan na. Bay-bay am kadilatan ni nanang. Di mo ni kaskaso. Kasjay na talaga dayjay. Diyak kayat ti kasjay nga ugali na. Naglaing nga agpasagid. No anya ti di na kayat. Kasarita na kumaa. Saan akas ta apasagid. Konsintidor pa'y. Imbes nga isuro na itinasaya at ni Aldrin, saan takun konsintyan namit? Hay, jakon mas daaw, no apay anatangken ti ulo jay anak mo, Ronald. At dayta ka man ako na akong bakit. Ag-high blood ka manan. Bayan, tamanipo dita. Siya akong amis mo timang disiplina kin Aldrin. Ay rumbang na lang. Putdemon ti Sara na itataubing pay. Tanubaybay am. Ay sos, sigurado adakkel to aparikot data intun dumakkel. Kat kasano nga rudan no ko na mga agtrabaho kay Jelaon yun. Di kat agin nawid ka dito eh. Ay saan na? Adayon no aginawid akpay lang dito eh. Kan may sa, panag-ieskwela manen. Ijay kaminton laon yun nga agnaed. Addaken ka, no kayat mo ti sumurot. Ngam no di mo kayat, o di dito'y kalatan, tapno awan maibagbaga ti inam. Ha? Ay, sana. Sino nga iti kadwak dito eh. Luijay kayo laon yun nga agnaed. Sumurutakmet kada kayo abakit. Iti kasta, agdiden na tayo kas may sa pamilya. Kasta ti kinapatagyo kanya, bakit? Oray kaskasano at damat ng trabahok, kat aging gaita agdandan na kami pailaang kani Ronald. Adalat tamat dagiti gundaway nga adda saan mi apagkin naawatan, ngam kaasi ti apo maururnos mi matlatta. Sang kadalaw dati ugalik, naunget, natangsit ken naturayak kano. Ngam panagkunak ket sa anak met akasjay, ngamin, oray kaskasano ay ayatan ken ipatpatag kumat ni Ronald. Kastuyak ngaminan at talaga, moody. Jak amo no aginggat kaano ti kastoy a sitwasyon mi kani Ronald. Ngem sapay la kumata isumetten ti lalaki a makadannak aginggat tung palbiag. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo Yvonne. Ken ka pagayam Yvonne. Di mo ipalubos nga apiktaran tinapalabas ti agdama abiyag mo. Sursuruam ti dumngeg kadagiti pamagbaga ti pamilyam ta para metlaeng iti pagsayaatam dayta. Ayaten ken pagtalkam ni Ronald, respetuam ti relasyon nyo
saan apasig nga unget ken panang kontrol. Kang runaan iti amin, saan kumaasina ti ibalbalikas mo no kasjay nga agapa kayo. Amom pagayam ko saan asina ti solusyon iti saan nyo apagkinkin na awatan. Ti maysa a relasyon, nasken laeng nga dapan nakaawat iti nagbaetan ti tunggal maysa. Iti kasta, agbayag ti panagdannayo kas agasawa. Alakastan pagayam Yvonne, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iting kay panagdangag.